Cong-koncong koncè, cong-koncong koncè, koncèna lo'-olo'an. Padâ nènè soro toron, padâ alè' dikareddhin, jhâ' toronna entara ka pottra Beringin. Rowa bâdâ tarètan Yahya, sè èkoca' pottra Beringin, sanonto pon alongghu. Rowa bâdâ grup Ababil, rowa bâdâ tarètan Supat, sadhâjâna pon padâ bâdâ. Dhu alè' bulâ, dhu alè' nènè, sè raddhin kentongan atè. Oke. Giliranna Pottra Beringin dhimèn ta' èngghi? Calon karja tangghâl 16 bulân 7. Ngèrèng saksèyaghi kalabân jumambâr. Kadhi ponapa tor-ator sè bhâdhi èatorraghi kalabân gendhingngèpon Aya' Talo Salendro, patot sanga' lomampaèpon. Dah, udah, Ma, ya, ya. Mènta akolè'na, wa, akolè'na, ma' masè bâk camma, yo. Nah. Ma' bâdâ aya' talo rè ètogel ghân saparapat bârâmma. Ya, ya, ya. Boleh, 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 boleh. Sih, bagus. Lah. Wah. Laèn bân sè ghellâ' aya' talona. Ècapo' 5.000. Nèka sèdhik calon karja, Lè'. Tangghâl 16 bulân 7, bulân 7. Atas nama Putra Beringin, Supriyatin, Putra Beringin, Rustam, Putra Beringin. Andi' niyaddhâ tekka'a sakèra nyamong, katowana tarètan ka'ya. Bilâ dâpa' ka karjana tarètan sadhik, sakèra nyamong, sampèyan èyatorra alongghu, èyatorra Ka' Sadek mè' akarajâ'â. Bhunga familina jâgâna. Karè èkanèyat èkaghila'a Pottra Beringin. Kabhuruna sè long-polonga. Ka' Yahya. Mangga pisan jatuh. Karna. Dhâddhi ka' èkalèn-nalèn bârâmma mon ta' tèbâ'â lè'. Rè-karè tompang tarèsna ghi-laghi. Asik. Bagus. Sakalangkong bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ, tan-tarètan sè dâri Persatuan Putra Beringin, è antaraèpon Yahya mènangka sè nyeppowè, tor calonèpon èngghi ka'dinto Saudara Sadik.